üle 75 eurostele ostudele. Kaup 24.ee. Haara Maxi King ja vabane rutiinist. See on viiekordne laeng, pähklid, šokolaadivahvel, piimatäidis, karamell ja külmiku värskendav jahedus. Maxi King, vabane rutiinist. Aha! Kes ei teaks, mis asi on suure paugu teooria? Kas sina oled aga piisavalt tark, et teada, mis on Sheldoni lemmiktoit? Või kes oli Penny poissõber? Kui teaduskraad on su jaoks liiga palju, siis tule ja näita, et sa vähemalt tunned tegelasi, kes on kirjutatud meeste poolt, kes tunnevad teadlasi. Ning võib-olla saad sa selle käigus teada ka midagi uut ise enda kohta. Uju TV6 kodulehele ja pane oma teadmised proovile. Aa, ja kas me mainisime, et mängus on eksklusiivsed auhinnad otse Sheldoni kapist ja kontorist? Bazinga! Üks maal võib mõnikord maksta palju enamat kui raha. 127 tunni lavastaja esitleb James McAvoy mõnusalt haiges põnevikus Trans. Neljapäeva õhtul kell 9:30 härrasmehelikult kuues. I can't go to Miami. You'll love it. It's full of sexy old widows who don't want to die alone. Wah! All right, ladies, get ready to settle.